Singx Nzung 149. Kuinx I^saa^laa^en Mienh Ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc baaux diuh siang-nzung bun Ziouv. Oix zuqc yiem ninh ziepc zuoqv nyei baeqc fingx gapv zunv nyei dorngx ceng ninh. Oix zuqc bun I^saa^laa^en Mienh weic zeix ninh mbuo daaih wuov dauh a'hneiv. Oix zuqc bun Si^on nyei baeqc fingx weic ninh mbuo nyei hungh diex orn-lorqc. Oix zuqc bun ninh mbuo cangx heix ceng ninh nyei mengh, mborqv nzox patv daanh baah ceng ninh. Weic zuqc Ziouv a'hneiv ninh nyei baeqc fingx. Ninh bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh duqv hingh jiex. Tov bun gan longx ninh wuov deix weic ninh mbuo duqv hingh jiex nyei njang-laangc njien-youh. Tov bun ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei coux njien-youh nyei baaux nzung. Tov bun ninh mbuo baaux nzung mbui nyei ceng Tin-Hungh, yaac bun ninh mbuo nyei buoz nanv jienv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, weic jaauv win bun maanc guoqv mienh, siemv dingc maanc fingx nyei zuiz, weic zorqv ninh mbuo nyei hungh ndoh jienv, yaac longc hlieqv-limc ndoh ninh mbuo zoux hlo nyei mienh, weic zoux ziangx ziux fiev jienv oix hnangv haaix nor dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh nyei yietc zungv baeqc fingx duqv nyei njang-laangc. Oix zuqc ceng Ziouv.